Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran katsiran bi rahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin irhamna bi rahmatikal wasi'ah wa'afina wa'afu anna wa ala ta'atika wa syukrika inna. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wa adina wa arda'na ya karim. Allahumma ighfir lana dhanbana kullah dikkahu wa jillah wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrah. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bimu'afatika min 'uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi thana'an 'alaik anta kama asnaita ala nafsik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat berjumpa lagi dalam tazkirah maghrib ya. Sudah lama tertunda ya. Lebih 3 bulan barangkali. Mudah-mudahan ada hikmahnya. Tajuk kita tentang tadabbur ya. Tadabbur kalamullah. Kalau di nota ini kepergian kekasih Allah, yang kita nak kaitkan dengan khutbah Jumat hari ini. Nanti boleh dirujuk khutbah Jumat. Khutbah Jumat ini akan terbit nanti di Pelita Brunei, boleh dirujuk lagi. Dalam khutbah Jumat tadi, ayat yang disorot pertama kali surah Al-Anbiya ya. Surah Al-Anbiya halaman 324. Bagi yang buka Quran boleh tengok halaman 324, ayat di bawah sekali ayat 35. Ayat 35 surah Al-Anbiya halaman 324. Kullu nafsin za'iqatul maut. Boleh kita baca pelan-pelan ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilayna turja'un. Allahumma inna nas'aluka husnal marja'. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti mati. Tidak ada yang kekal. Yang namanya manusia pasti mati. Kullu nafsin, setiap yang bernyawa, setiap orang, setiap makhluk, za'iqatul maut, pasti merasa kematian. Za'iqatul merasa. Macam mak tu rasa apa? Diibaratkan mak tu macam merasa, setiap orang kena rasa. Wa nabluukum bisyarri wal khair. Dalam hidup ini kita diuji dengan kejahatan dan kebaikan. Syar itu kejahatan. COVID-19 ujian. Ujian Allah. Sakit ujian. Bisyarri diuji dengan kejahatan. Diri sakit, istri sakit, ujian. Ataupun bukan saja sakit fizikal, kadang-kadang ada masalah harta, masalah kereta, masalah apa. Ujian bisyarri dengan berbentuk kejahatan, wal khairi berbentuk kebaikan. Yang baik itu ujian, yang tak baik itu ujian. Sakit ujian, sihat ujian. Sihat dia diuji. Dia boleh drive, boleh berjalan, mau ke masjid tak? Kalau mau, dia pas tuh, sukses dia. Kalau tak mau, gagal ujian. Gagal tuh orang yang sehat, dekat dengan masjid, azan didengar oleh telinganya, tapi hati tak mendengar. Telinga tu ada 2 ya. Telinga tu ada 2, ada telinga kepala, ada telinga hati. Sepatutnya kedua-duanya mendengar. Telinga kepala mendengar, telinga hatinya mendengar. Mata juga, mata ada 2.
ada mata kepala, ada mata hati. Tengok ayat dalam surah Al-Hajj tentang mata hati ini. Surah Al-Hajj di depan sedikit, dalam beberapa halaman saja, ada di depan nanti sesudah surah Al-Anbiya itu surah Al-Hajj. Subhanallah. Halaman 337. Tadi 324 ya. Ke depan sedikit 337 surah Al-Hajj. Dicakap di sini di baris di bawah sekali juga ya. Tadi pun baris di bawah. Yang surah Al-Anbiya baris paling bawah, ini pun baris paling bawah halaman 337. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Orang itu bukan mata kepalanya yang buta, tapi hatinya yang buta. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Kita mendengar dalam cerita di zaman Rasulullah SAW, orang yang buta mata kepalanya tapi pergi sembahyang ke masjid. Yang buta mata kepalanya pergi sembahyang ke masjid. Manusia itu katanya bukan kepalanya yang buta, bisa ya pulang mata kepalanya, tapi hatinya yang buta. La haula wala quwwata illa billah. Baiklah ya, kita lihat ayat tadi semula. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap orang itu pasti merasa mati. Kalau dalam surat Al-Baqarah cakap mula-mula kita tuh tak ada, dianggap mati. Masa kita tak ada, belum lahir lagi, dianggap kita tuh mati. Kemudian hidup, kemudian mati, kemudian hidup, kemudian mati. Matinya 2 kali saja ya, sekali saja. Tengok halaman 5 ayat 28. Ayat 28 halaman 5 suratul Baqarah. Kaifa takfuruna billah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyaakum wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Macam mana kamu tidak akur kepada Allah? Macam mana kamu kufur kepada Allah? Wa kuntum amwata. Dulu kamu tak ada. Belum lahir. Fa ahyakum. Lalu lahirlah, hiduplah dia. Thumma yumitukum. Kemudian kamu nanti akan mati tiba saatnya. Thumma yuhyikum. Kemudian setelah mati hidup lagi, akan berbangkit. Summa ilaihi turja'un. Kemudian kamu akan kembali kepada Allah. Tak sedarkah? Dulu kamu tak ada, kemudian kamu hidup. Sesudah hidup nanti akan mati. Setelah mati hidup lagi. Hidup itu untuk dikira, dihitung apa yang hidup kedua kali ya. Hidup kedua kali itu untuk dihisab. Malik yaumiddin. Untuk dihisab. Itu yang disebut setiap kali kita baca Fatihah, Malik yaumiddin. Allah yang jadi penguasa, jadi raja nanti di hari pembalasan sana. Jadi sama dengan surah apa tadi ya? Surah Al-Anbiya. Al-Anbiya pun dicakap apa? Wa ilaihi turja'un. Dalam surah Al-Baqarah juga summa ilaihi turja'un. Kamu akan kembali kepada Allah. Bila kita kembali kepada Allah, subhanallah. Saat kembali itu disebut dalam beberapa ayat Al-Quran, disebut dalam hadis. Subhanallah. Pertama, kesukaran nak meninggal. Kesusahan nak meninggal. Itu bukan senang. Rata-rata orang masa nak meninggal tuh menyesal. Rata-rata manusia menyesal masa nak meninggal. Sebut di mana? Sebut dalam sesudah surah Al-Hajj tadi, surah Al-Mu'minun ya. Tadi kita bincang surah Al-Anbiya, kemudian Al-Hajj. Sesudah Al-Hajj itu Mu'minun.
Mukminun dulu dah pernah juga dibincang di sini nih. Halaman berapa? 348. Babak kematian yang akan dilalui oleh setiap orang. Dalam surah Anbiya tadi cakap mati saja. Macam mana mati itu dia tak cerita. Sini dia cerita. Dia cerita. Dalam khutbah tadi juga tak dicakap macam mana nak mati. Karena khutbahnya simpel saja ya. Di sini dia cakap. Apa ceritanya di sini? Cerita orang gagal hidup. Cerita orang gagal hidupnya, bila meninggal nanti menyesal. Tengok di sini halaman 348 ayat 99 dan 100. Surah Al-Mu'minun. Dalam Quran ada surah Al-Mu'minun, surah orang-orang yang beriman. Patutnya setiap orang yang beriman karena belajar surah ini. Surah anda ada dalam Al-Quran yang diawali dengan qad aflahal mu'minun. Sukseslah orang yang beriman itu. Cerita orang yang sukses. Tadi ayat yang dibaca imam rakaat pertama cerita orang gagal. Fawailul lil musallin, celakalah orang yang sembahyang itu. Sembahyang tapi gagal. Macam mana sembahyang yang sukses? Surah Al-Mu'minun. Qad aflahal mu'minun. Sukses itu orang yang sembahyang. Alladzina hum fi salatihim khashi'un, yang khusyuk salatnya. Yang tadi yang dia baca imam dalam rakaat pertama surah Al-Maun, salat juga tapi celaka. La haula wala quwwata illa billah. Apalagi tak sembahyang. Kalau yang sembahyang saja celaka, oh, tak sembahyang 10, 100 kali celaka. Maka dalam hadis dikatakan yang membezakan orang Islam dengan yang tidak Islam, yang membezakan orang Islam dengan orang kafir, as-salah. Siapa tak salat, tak Islam lagi itu. Dalam hadis macam tu ya. Subhanallah. Tengok di sini orang yang gagal masa nak meninggal, gagal hidup, tak merancang. Hidupnya kena dirancang. Nak masuk surga itu kena dirancang. Kalau tak cukup ilmu macam mana nak masuk surga? Mesti belajar ya. Di sini cakap apa? Hatta iza jaa ahadahumul maut qala rabbirji'un. Bila maut sudah sampai, tadi dicakap dalam suratul Anbiya, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap orang tu pasti merasa mati. Bila mati dah sampai, tengok di sini. Qala rabbirji'un. Ya Allah, jangan cabut rohku dulu ya Allah. Ini bukan cerita orang ke masjid ni ya. Kalau orang ke masjid, dia ke masjid dengan ilmu, beramal dengan ilmu, dia tak masalah. Ini yang dalam nota kita nih. Tak nak baca semuanya ya. Ini cerita orang yang berjaya. Dia meninggal, subhanallah, meninggal di atas sejadah. Kepergian kekasih Allah. Meninggal di atas sejadah setelah qiyamul lail. Orang mana? Orang Brunei. Orang mana? Bandar Sebergawan. Orang Bandar Sebergawan, tak jauh dari sini. Cerita terjadi tahun 2019. Subhanallah. Ketika itu anaknya sedang menghadiri tazkirah pagi di Salihin. Anaknya datang ke Salihin, Pak. Anaknya si abang datang ke Salihin mendengar tazkirah. Lalu adiknya beritahu bapaknya meninggal. Dia pun balik bergagas, Pak. Saya tanya, kamu balik cepat kenapa? Ustaz, katanya bapak saya meninggal di atas sejadah. Apa ceritanya bapak ini? Bapak ini tak pernah tinggal sembahyang berjamaah. Maka di hari dia meninggal tu, sebelum azan subuh, anaknya sudah tunggu di tempat parking kereta. Biasanya dia pergi dengan anaknya, Pak. Ini yang bagus. Ayah berangkat dengan anak ke masjid. Kalau anak nak mau ke masjid, itu susah tu ya.
Anaknya berangkat membawa ayahnya ke masjid. Si adik, si abang datang ke Masjid Solihin mendengar tazkirah. Coba tu ya. Datang ke masjid mendengar tazkirah pagi. Itu orang dipilih Allah. Berarti apa? Dia tidur awal, dia merancang nak bangun, merancang nak tidur, mau dia bangun awal, mau dia ke masjid sembahyang berjamaah, mau duduk lepas subuh mendengar tazkirah. Waktu si abang duduk mendengar tazkirah di Masjid Solihin, dia telefon oleh adiknya, bapak sudah meninggal. Meninggal di atas sejadah. Waktu nak berangkat ke masjid sembahyang subuh, sesudah dia tahajud, dia duduk di sejadah, berzikir, beristighfar. Waktu itulah rohnya diambil. Artinya apa? Meninggal sedang beribadat. Yang ini orang yang cuai ini, cerita dalam surah Al-Mu'minun ini, cerita orang yang cuai. Hatta iza ja'adahumul maut, bila maut sudah sampai, qala rabbirji'un, ya Allah, saya belum siap lagi ya Allah. Saya belum siap lagi ya Allah. Irji'un, tangguh dulu kematianku ini ya Allah. Dia minta tangguh, minta delay Pak. Orang yang tak siap nak mati pasti menyesal menghadapi saat kematian. Orang yang tak merancang, tak berusaha nak mati dengan baik, pasti menyesal masa nak mati. Ini contohnya. Qala rabbirji'un, ya Allah jangan dulu ya Allah. Apa alasannya? La'alli a'malu salihan fima taraktu. Saya ingin beramal saleh, amal yang selama ini tak buat lagi. Saya belum ke masjid lagi ya Allah. Saya belum baca Quran lagi ya Allah. Saya belum tahajud lagi. Kalau boleh nak meninggal di atas sejadah. Macam cerita jemaah tadi ya. Jemaah ini jemaah rumah pas ya. Jemaah rumah pas. Orang rumah pas tahu dia tu. Tapi tak ada orang tulis. Yang tulis kita saja ya. Tak ada orang tulis cerita ini. Mati-mati tak ada orang cerita Pak. Tak ada orang cerita. Itu tak baik ya. Kalau ada orang meninggal dunia, bagus dia kisah dia meninggal karena tulis. Macam dalam 3-4 bulan lalu ada kawan amba 15 tahun mengajar di Brunei, di Smalhab, sekolah menengah harap lelaki Batu Satu. 15 tahun mengajar di sini. Habis kontrak balik ke negerinya, meninggal di masjid sesudah sembahyang subuh. Tidak ada sakit. Wah, masa dia di sini dulu tidak tinggal solat berjamaah, tidak tinggal tahajud, tidak tinggal sembahyang sunat. Tangannya senang dan gembira bila memegang Al-Quran, tidak jemu baca Al-Quran. Lalu Allah pilih timing kematiannya. Timing kematian ini boleh dirancang ya. Insya Allah kalau orang tu cinta masjid, cinta Al-Quran, cinta ilmu, mesti senang nak meninggal. Subhanallah. Ini belum dibentang lagi ya. Cerita sahabat yang meninggal di masjid lepas sembahyang subuh. Amba sudah tulis lebih 10 halaman. Lebih 10 halaman ditulis tentang dia. Kenapa? Karena amba ni pernah serumah dengan dia. Tahulah sifat-sifatnya. Jadi senang nak tulis. Senang nak tulis. Nanti suatu hari kita boleh bahaskan tentang ni ya. Orang yang meninggal di masjid lepas sembahyang subuh, pergi ke masjid naik kenderaan, bawa kenderaan sendiri, balik ke rumah sudah jenazah ahlul jannah. Subhanallah. Itu orang yang excellent meninggalnya. Itu nanti ada disebut dalam surah Fussilat. Ini orang gagal nih. Orang gagal hidup, gagal nak meninggal. Bila roh mau dicabut, ya Allah jangan tahan dulu ya Allah. Irji'uni. Tangguh dulu ya Allah. La'alli a'malu salihan. Saya ingin beramal saleh, saya nak ke masjid ya Allah.
Saya ingin tahajud ya Allah. Saya ingin baca Quran ya Allah. Ini bukan main-main ya. Quran yang cakap. Irji'uni, jangan dulu, tangguh dulu. Hidupkan aku lagi semula ya Allah. La'alli a'malu salihan. Saya ingin beramal saleh fima taraktu, yang selama ini masih saya abaikan. Tangan ini selama ini tak pegang Quran. Benda lain pegang berjam-jam. Quran 10 menit, 15 menit tak pegang. Menyesal nanti itu. Kalau ingin excellent nak meninggal, karena rajin pegang Quran macam kawan yang meninggal di masjid tadi. La'alli a'malu salihan. Saya ingin beramal saleh. Dah nak mati, baru nak ke masjid. Dah nak mati, baru nak baca Quran. Dah nak mati, baru nak beristighfar. Masa hidup tak ada masa nak istighfar. Orang yang tidak cukup bekalan hidup, serba tak ada, masa tak cukup, benda-benda lain yang sia-sia banyak masanya. Ini ya, sedih sekali ayat ini. Ayat berapa tadi? Ayat nomor 100 surah Al-Mu'minun. La'alli a'malu salihan fima tarakt. Saya ingin merebut amal saleh yang selama ini masih saya tinggalkan. Kalla. Ini sudah ada jawabannya. Permintaan orang yang nak mati tidak dilayan, dah dijawab di sini. Itu hebatnya Allah ya. Kasih sayangnya Allah, dia cerita macam mana orang yang gagal supaya kita menjauhi kegagalan. Kasih sayangnya Allah, dia cerita orang yang gagal macam mana. Nanti di surah lain dicerita pula orang yang berjaya hidup. Kalla, tak boleh dah, no way. Kamu minta nak ditangguh saat kematian, tak boleh dah. Bila mati sudah datang, tak boleh ditawar. Tapi kalau masa sehat sekarang, kita nak tangguh kematian, ada kaedah-kaedahnya dalam hadis. Macam mana kita nak memperpanjang usia, ada kaedah-kaedahnya dalam hadis. Kalau mati sudah datang dan diperpanjang, tak boleh. Tak boleh. Tapi kalau dia masa sehat, dia nak panjang usia dalam ketaatan ya, panjang usianya dalam berbuat taat, ada kaedah-kaedahnya. Yang jelas di sini orang itu tidak dilayan. Kalla, tak boleh dah. Innaha kalimatun huwa qailuha. Kalaupun disambung nanti nyawamu, kamu takkan ke masjid juga katanya. Orang yang tak bisa itu ya, orang yang tak bisa itu, siapapun orangnya mengasihi dia motivasi. Tengok dalam surah Kahfi ya, orang yang gagal hidup juga dalam surah Kahfi. Siapapun orangnya, siapapun ustadznya, siapapun pakar motivasinya, tidak akan mau kembali ke pakar jalan. Tengok surah Kahfi ayat 57 halaman 300. Ini orang yang takkan dengar cakap. Katanya tadi dalam ayat itu, kalaupun diperpanjang umurmu, kau takkan ke masjid juga. Kau mesti pegang Samsung juga, Oppo juga nanti, takkan pegang Quran. Tengok ayat 57 surah Al-Kahfi. Waman azlam. Boleh baca sama-sama ya. Bagus kalau pegang Quran ya. Bagus kalau ada Quran di tangan. Quran banyak. Quran tuh nangis kalau tidak dipegang tuh. Nangis Quran tuh. Haji ini katanya kubur dah dekat. Quran tak pegang lagi. Pegang Oppo Samsung. Apa ini Haji ini? Balik rumah tak pegang juga katanya. Di masjid tak pegang Quran. Di rumah lagi tak pegang. Quran sampai sana. Ayat berapa tadi? 57. Page number 300. Surah Al-Kahf. Waman azlamu mimman dzukira bi ayati rabbih fa'arada anha. Orang yang paling jahat, yang paling zalim,
Bila diberi tazkirah, ada ceramah, fa'arad anha, enggak mau dengar. Quran cakap ya, bukan saya cakap. Orang yang paling jahat, yang paling brengsek, mimman dzukira bi ayati rabbih, diberi tazkirah, ada ceramah, ada kuliah maghrib, ada kuliah subuh, fa'arada anha, tidak mau. Yang dibincani kalamullah, yang dibincani Al-Quran, yang dibincani tadabbur. Tajuk kita tadabbur ya. Tadabbur itu apa? Menghayati Al-Quran. Quran itu bukan untuk dibaca saja, untuk disemak, dihayati. Wa man azlamu mimman dzukira bi ayati rabbih, orang yang paling zalim, dzukira bi ayati rabbih, diberi tazkirah, fa a'rada anha, dia tak mau dengar ceramah, lari dia, sasak. Itu susah dia. Malah wa nasiya ma qaddamat yadah, dia melupakan lembaran dahulunya. Khutbah Jumat tentang hari membacakan kullu nafsin za'iqatul maut, setiap orang pasti merasa mati. Dia tak dengar. Walaupun dengar telinga kepalanya, telinga hatinya tak dengar. Bukan senang orang menyusun khutbah Jumat ni ya, bukan senang tu. Tapi dia tak nak dengar. Sama juga dengan ayat yang 57 ini. Orang tu diberi tazkirah dengan ayat kalamullah, sama ada waktu khutbah Jumat ke, kuliah subuh ke, kuliah maghrib, fa'arada anha, tidak dia mau. Liar perasaannya. Wa nasiya ma qaddamat yadah, dia melupakan lembarannya yang lewat. Patutnya kita hari-hari menyimak lembaran yang lalu. Kemarin macam mana, minggu lepas macam mana, bulan lepas macam mana, tahun lalu macam mana. Karena semua nanti akan disemak. Wa nasiya ma qaddamat yadah, orang tadi melupakan perbuatannya yang lalu. Apa akibatnya? Inna ja'alna ala qulubihim akinnah, Allah akan tutup hatinya. Siksa duniawi, hati tertutup. Siksa duniawi, hati tertutup, terhijab. Ayyafqahu, dia tidak akan faham. Dengar-dengar pun tak akan masuk. Hati sudah tersumbat. Wa fi azani maqra, telinga juga tersekat. Dengar telinga kepalanya, telinga hati tak dengar. Sama juga. Dia kalau mendengar karena dua-dua ya, mendengar telinga kepala, telinga hati juga mendengar. Wa in tad'um ilal huda, kalaupun kamu ajak dia, kamu counseling dia, kamu ceramahin dia, falan yahtadu izan abada, takkan insaf, takkan sedar. Ini manusia yang gagal hidup. Dah sebut dalam Quran apa tandanya? Tak mau mendengar khutbah, tak mau mendengar tazkirah. Cantik khutbah Jumat tadi itu. Iya tah. Bila tadi saya dengar khutbah Jumat, hamba dengar khutbah Jumat, bagus, ini saya nanti disolat di masjid Makalam Batulah. Nanti dia akan terbit di pelita lagi. Semaklah ya. Semaklah dengan bisai. Lihatlah ayat apa tadi? Ayat surah apa tadi? Surah Al-Anbiya. Kemudian dalam halaman 2 khutbah Jumat ini membincangkan ayat dalam surah Al-Hasyr. Tengok muka surah 2 nanti. Surah Al-Hasyr ayat 18. Tuh, hamba minta tadi sama imam, tolong pinjam khutbah Jumatnya. Halaman 2 membincangkan ayat dalam suratul Hasyr. Subhanallah. Al-Hasyr ini juz 28 ya. 28. Enak kalau pegang Quran ya. Enak kalau pegang Quran. Tangan yang mau pegang Quran, tangan yang berkat. Mata yang mau tengok Quran, mata yang berkat. Halaman 548 ayat 18. Khutbah Jumat halaman 2. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Suratul Hasyr ayat 18. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Orang dulu ya, orang dulu kalau baca Quran ayat itu diulang-ulangnya. Dia menikmati bacaan tuh. Hatinya berinteraksi dengan bacaan tuh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Wahai orang yang beriman, takutlah kepada Allah. Jangan tak takut. Takutlah. Allah dah suruh dia untuk takut. Kalau dia tak takut, berarti beranilah dia mencabar Allah. Orang yang tak takut kepada Allah berarti berani mencabar Allah. Allah suruh dia takut, dia tak takut. Siapa dia? Nyawanya siapa kasih? Kehidupannya siapa yang bagi? Tenaganya, kesehatannya, matanya, kakinya, organ-organnya semua, anggota badan. Anugerah siapa? Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Wahai orang beriman, takutlah kepada Allah. Wal tanzur nafsun. Setiap orang hendaklah melihat maqaddamat, perbuatan yang lalu. Kita disuruh apa nih? Disuruh muhasabah. Ini ayat untuk muhasabah diri. Ayat disuruh untuk muhasabah diri. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wahai orang yang beriman, takutlah kepada Allah. Pikir-pikirlah apa yang sudah Anda buat. Lihat untuk hari besok Anda. Apa yang sudah dipersiapkan untuk hari esok? Kalau mati datang macam mana? Ada siapkah? Itu maksudnya. Andai kata mati itu hari ini atau besok, siapkah? Subhanallah. Subhanallah. Ada seorang saleh. Namanya mesti sudah sering didengar ya. Siapa namanya? Umar bin Abdul Aziz. Dia jumpa dengan orang alim. Orang saleh, orang taat, orang pemimpin negara, khalifah, ketua negara. Umar bin Abdul Aziz mengagak orang alim. Siapa orang alimnya? Abu Hazim namanya. Ketua negara jumpa ulama. Apa dia cakap? Izni. Ain, Za, Nun, Ya. 4 huruf. Dia cakap 4 huruf saja. Tapi ayatnya sudah penuh. Sudah lengkap. Sudah ada subjek, predikat dan objek. Izni. Ajarlah aku. Apa kata khalifah? Pertanyaannya 4 huruf, jawabannya 5 huruf. Orang-orang hebat ya. Pertanyaan 4 huruf izni, jawabannya ittaji, bah bisaita. Kalau saya mau ajar, silakan berbaring. Melimpang tahbis kita. Berbaringlah. Kita hari-hari berbaring ya. Patutnya cara berbaring yang diajar oleh Abu Hazim kepada Umar bin Abdul Aziz, hari-hari kita praktis, Pak. Ketua negara jumpa orang alim. Orang alim suruh dia melimpang. Tapi bukan sembarang melimpang ya. Katanya, kalau mau saya ajar, baik, silakan tidur. Khalifah pun akur. Sudah. Bayangkan sekejap lagi ruh Anda akan dicabut. Tunggu 0 time. Sekejap lagi ruh Anda akan melayang. Coba bayangkan ruh Anda akan dicabut sebentar lagi. Ditanya oleh orang alim. Dah terbayang sudah? Macam mana perasaan Anda? Saya ingin menangis bertaubat. Saya ingin tahajud. Saya ingin baca Quran. Saya ingin minta maaf. Saya ingin bayar utang.
Kalau boleh hari saya meninggal tak mau tengok handphone. Contohnya lah ya. Karena ini yang mencuri waktu, mencuri masa, mencuri iman, mengotori hati. Lalu macam mana perasaan Anda? Saya ingin bertaubat, saya ingin menangis di atas sejadah. Saya ingin tidur awal, mau bangun awal. Orang itu kalau dia sudah menangis di hadapan Allah ya, orang itu bila dia sudah menangis di hadapan Allah, Allah tutup case-nya semuanya. Orang itu bila mau dia menangis di hadapan Allah waktu tahajud, Allah kan anggap dia itu bersih dari dosa. Anda sudah berbaring, sudah. Bayangkan maut sudah hampir datang. Ya, saya sudah terbayang. Apa yang Anda ingin lakukan? Saya ingin menangis, bertaubat, beristighfar di hadapan Allah. Ingin menangis berhabis. Itulah buat sekarang. Insya Allah selamat. Hebat ya. Abu Hazim menyuruh ketua negara melimpang, bareng. Jadi di sini cakap, ya ayyuhallazina amanu taqullah. Wahai orang beriman, takutlah kepada Allah. Kenapa kamu tak takut? Takutlah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hendaklah setiap individu memikirkan apa yang dia sudah buat untuk hari esoknya. Bekalan untuk hari esok itu apa? Rumah tak akan dibawa, kereta tak akan dibawa, usen tak akan dibawa, account bank tak akan dibawa, kredit card tidak akan dibawa. Apa yang mau dibawa? Bacaan Quran Anda, salat Anda, tahajud Anda, genangan air mata yang menangis di hadapan Allah. Itu yang akan dibawa. Ini ayat yang kedua dibahas dalam khutbah itu ya. Wahai orang beriman, takutlah kepada Allah. Hendaklah setiap orang memikirkan apa yang sudah dia buat untuk hari esoknya. Bekalan yang mau dibawa besok apa? Wattaqullah. Dua kali ya. Dua kali wattaqullah dalam ayat ini. Takutlah kepada Allah. Tadi di awalnya ittaqullah. Ini ittaqullah lagi. Takutlah, bukan main-main nih. Innallaha khabirum bima ta'malun. Tadi cantik terjemahan. Apa tuh terperanjat dengan terjemah tadi. Sesungguhnya Allah Maha teliti terhadap apa yang kamu lakukan. Allah sangat teliti. Berapa jam bersama Quran satu hari? Allah tahu. Berapa jam bersama Quran satu minggu? Allah tahu. Berapa lama tangan sudah tidak pegang Quran? Allah tahu. Innallaha khabirum bima ta'malun. Allah Maha teliti, tahu secara terperinci. Itu tadi warning dalam khutbah Jumat. Ayat surah Al-Hasyr ayat 18. Ayat ini kalau kita bincang dia akan nampak lagi benda yang belum nampak. Itu hebatnya Quran. Kata ulama, Quran kalau dibincang, setiap kali digali dibincang, akan nampak yang baru, akan nampak yang baru, akan nampak yang baru. Tanda orang tuh faham Al-Quran. Ada sentuhan-sentuhan baru, ada kesan-kesan baru. Subhanallah, subhanallah. Kemudian bagus kita tambah sedikit ayat 19. Tapi dalam khutbah Jumat tadi tidak dibincang ya. Tapi dia bersambung sebenarnya. Wala takunu kalladzina nasullah. Kamu jangan lupa kepada Allah. Jangan pernah lupa. Kalau kamu lupa kepada Allah, fa'ansahum anfusahum. Ini bahaya lupa. Pahitnya resiko lupa. Wala takunu kalladzina nasullah. Kamu jangan seperti orang yang selalu lupa kepada Allah. Kalau lupa macam mana? Fa'ansahum anfusahum. Orang itu kalau lupa kepada Allah, Allah jadikan orang itu lupa diri. Habislah. Orang yang lupa kepada Allah, Allah jadikan dia lupa dirinya. Lupa pegang Quran, lupa tahajud, lupa bertasbih, lupa beristighfar, lupa bersalawat, lupa bertahlil. La ilaha illallah. Tahlil yang tahu dia majelis tahlil. Dulu ndak ada majelis tahlil ya.
Orang bertahlil semuanya. Orang baca Quran semuanya. Tidak payah tahlil pun tidak apa. Wala takunu kallazina nasullah fa ansahum anfusahum. Kamu jangan seperti yang selalu lupa kepada Allah, lalu akibatnya apa? Allah jadikan orang itu lupa diri. Karena orang lupa kepada Allah, Allah tak urus dia. Tak ke masjid seminggu tak apa. Tak ke masjid sebulan tak apa. Allah biarkan dia. Lantas ulaika humul fasiqun. Ini pedas nih. Ini pahit nih. Mereka lah orang yang fasik. Fasik itu jahat. Fasik itu brengsek. Fasik itu bahlul. Tapi Quran tak cakap bahlul, tak cakap brengsek, tak cakap palai. Fasiqun itu pedas sekali, pahit sekali. Artinya bukan mukminun lagi. Orang beriman dia akan rajin berzikir. Ciri-ciri orang beriman rajin berzikir. Tengok surah Al-Ahzab. Sifat-sifat orang beriman. Tengok dalam surah Al-Ahzab ayat bismillahirrahmanirrahim. Ayat 41. Sifat orang beriman halaman 423 suratul Ahzab ayat 41. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang yang beriman, berzikirlah sebanyak-banyaknya kepada Allah. Jadi apa tanda orang beriman? Banyak zikirnya, banyak Qur'annya, banyak salawatnya, banyak istighfarnya, banyak tasbihnya, banyak tahlil, banyak takbir, banyak genangan air matanya. Mudah air matanya menangis keinsafan. Tengok lagi surah Jumaah, buah manis zikir. Surah Jumaah ini selalu dibaca hari Jumat ya. Halaman berapa? 554. Wazkurullaha katsira la'allakum tuflihun. Berzikirlah sebanyak-banyaknya kepada Allah agar kamu berjaya. Yang tak berzikir gagal. Yang tak berzikir rugi. Yang berjaya wazkurullaha katsira, berzikirlah sebanyak-banyaknya kepada Allah. La'allakum tuflihun, semoga kamu berjaya. Jadi kejayaan orang diukur daripada zikirnya. Itu maka pemimpin negara kita menjadikan negara Brunei Darussalam negara zikir. Tapi tanyalah diri sendiri, mana zikirku? Mana Qur'anku? Mana selawat nabinya? Mana tasbihnya? Mana istighfarnya? Coba senaraikan. Hari ini berapa? Itu yang disuruh dalam surah Al-Hasyr tadi. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Pikir-pikirlah apa yang sudah Anda buat untuk hari esok Anda. Mudah-mudahan Allah beri kita rahmat ya. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina warda ya karim. Allahumma ighfir lana dzambana kullah dikkahu wa jillah wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrah. Allahumma ighfir lana dzambana kullah waghfir lana wa li abaina wa li ummahatina wa li ahli baitina wa lil muslimin wal muslimat wa lil muallimin wal muta'allimin. Allahumma ighfir lil muallimin wal muta'allimin. Allahumma ighfir lil muallimin wal muta'allimin waghfir liman 'allamana wa 'allamna. Allahumma ighfir liman 'allamana wa 'allamna waghfir li jami'il muslimin wal muslimat waj'alna minal muhibbina li baitika hatal mamat wa thabbitna ala mahabbati baitika ya mujibas sa'ilin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.